Irma y yo deseamos morir. Al abrir la puerta, nada. Más allá de la puerta. Sobre la butaca y zapatos caídos. El vestido es negro, como tus ojos tras los que caes sobre la cama. Estás triste, estás perfecta. Olvido tu rostro como un espejo, y sobre la mesa mis labios buscan en Oporto una razón, aquella en la que desaparezco. Desaparecemos cuando giras tu cuerpo lejos de mí, pues la piel nada importa. Ni los lánguidos besos pretendidos en tu abierta desnudez, pálida y escarlata, nunca el placer. Siguen las horas yaciendo, continúan calladas y cansinas como nuestras miradas, que en los cristales de la noche perdieron sus lágrimas y el aire. Olvidaron, seducidos por la ausencia, que solo nuestras manos reúne, pues ambos estamos desesperadamente lejos. Al fin. Y sin temor, ebrios, se extienden nuestros brazos, persiguen el blanco fulgor, el caballo loco como el mar y el viento, fijado en nuestra sangre. El silencio es ámbar, es gris. Irma y yo deseamos morir.